刘培元的英文教室啊，简易表达篇，我们用最简单的方式来表达一下。譬如说，吹起了一阵风啊，你可以先想想怎么讲。吹起一阵风啊，强风啊，你知道出口民调的结果吗？啊，出口民调啊，黄金很可贵啊，很昂贵，非常贵啊。她是我女儿的干妈。啊，那个男人留了山羊胡子啊。你以何为生呢？啊，你怎么赚钱呢？什么职业呢？啊，他正在冥思冥想啊，在这边坐着，在这边想事情，冥思啊，给我一把刀子。啊，那个小孩子很笨啊，你什么时候回来的啊？像这些，我们用比较简单的方式来表达啊。吹起了一阵强风，我们可以讲 A gale is blowing. A gale is blowing.Gale 就是强风啊，强风吹起来啊。你知道出口民调结果吗 ？Do you know the result of the exit poll? Do you know the result of the exit poll? 啊，这个字可以念 exit， 也可以念 exit 啊，两个都可以啊。Do you know the result of the exit poll? 啊 ，exit poll。黄金很贵啊 ，Gold is expensive. Gold is expensive. 啊，她是我女儿的干妈。She's the godmother of my daughter. She's the godmother of my daughter. 那个男人留了山羊胡子。The man has a goatee. 啊，这个重音在后面。The man has a goatee. 啊，你以什么为生呢 ？What do you do for a living?What do you do for a living? 啊，他正在冥思冥想。She's in meditation now. She's in meditation now. 啊，给我一把刀子。Give me a knife. Give me a knife. 啊，那个小男孩很笨。The boy is goof. The boy is goof. 你什么时候回来的 ？When did you get back? When did you get back?啊，这些我们再念一次。The gale is blowing. The gale is blowing. Do you know the result of the exit poll? Do you know the result of the exit poll? Gold is expensive. Gold is expensive. She's the godmother of my daughter.She's the godmother of my daughter. The man has a goatee. The man has a goatee. What do you do for a living? What do you do for a living? She's in meditation now. She's in meditation now. Give me a knife. Give me a knife. The boy is a goof. That boy is a goof.When do you get back? When do you get back? 啊，这些啊，如果你赶时间啊，你看到这边就可以，我们可以继续啊，再多说明一下。有兴趣就继续再看。这吹起一阵强风 ，gale 是强风啊，但你也可以说 a wind， 风也可以啊。一般的比较简单的 wind，W-I-N-D 啊，我们这边故意学一个字 gale， 强风啊。当然说风啊，有很多字啊。Blowing 是吹，说 a wind is blowing 或者 the wind is blowing 可以啊，吹是 blowing 啊，因为现在进行式表正在吹啊。那强风是 gale， 一般的风用 wind。A wind is blowing, a gale is blowing. Do you know the result? Result 的结果啊，你知道吗 ？Do you know 啊，你知道吗 ？The result 的结果。Exit 或 exit 啊，就是出口的啊，出口的也可以当名词，也可以当形容词。Poll 就是调查啊，出口调查或者民意调查啊 ，public opinion poll 啊，就公共的民意调查啊，民意调查。这出口民调啊，出口民调就是说选举的时候，选举结果还要一段时间嘛，好几个小时，5-6个小时、6-7个小时才全部知道。那出口民调就是他投完以后，在出口那边啊，就问一下啊，你投谁啊？啊，怎么样？看看情况，就
预判一下啊，大概选举结果是什么？叫出口民调。Exit poll. Do you know the result of the exit poll? Gold 黄金啊，白银啊，银子 silver 啊，黄金 gold。那如果是金色的，黄金色是 golden， 银色 silver 啊，铜是 copper 啊，铁是 iron 啊，锡是 tin 啊，金银铜铁锡啊，金是 gold， 银是 silver， 铜是 copper， 铁是 iron， 很多念是 iron， 它是念 iron， 锡是 tin 啊，这是金属。expensive 就很贵，如果不贵的可以前面加个 in expensive。in expensive， 或者呢直接写个 cheap 啊 ，is cheap 啊，很廉价的啊，很贵就 expensive 啊 ，expensive inexpensive cheap 啊。She's the godmother of my daughter 啊 ，godmother 西方人叫教母，我们中国叫干妈啊，干妈就是跟宗教没关系啊。那因为欧美人啊，他们信基督教比较多，就叫教母啊。因为信教的教母，就其实就等于是干妈了啊。那如果教父就 godfather、godmother 啊，但是没有什么教兄教弟 god brother、god sister 没有啊，只有长辈啊，也没有什么 god granny、god grandpa 也没有啊，就干爸干妈啊，教父教母。教父 Godfather 啊，所以那个意大利片黑手党那个很有名，那个片名叫《教父》的 Godfather 啊，干妈 Godmother。Daughter 是女儿啊，儿子 son， 儿子呢跟太阳的发音完全一样，都是 son 啊 ，son 跟 sun 的发音都一样啊。女儿是 daughter， 儿子 son 啊，侄子是niece。啊，侄子是男的，侄子是 nephew， 女的那个侄女啊，侄女是 niece 啊 ，daughter son 啊 ，nephew niece， 那叔叔伯伯就是 uncle 啊，婶婶啊阿姨就是 aunt 或者叫 auntie 啊这些啊，然后表亲呢啊堂兄弟啊表兄弟姐妹叫 cousin， 那兄弟姐妹呢啊兄弟 brother 啊姐妹 sister， 但是兄弟姐妹英文有个字合起来叫 sibling。sibling 啊，就是兄弟姐妹不分男女。The man has a goatee 啊 ，goatee 就山羊胡子啊，所以我们在下巴的叫做 beard， 下巴的胡子叫 beard。如果它留很长，就变山羊胡叫 goatee 啊，不然就是 beard。那人中那一块上嘴唇上面呢啊叫 mustache 啊，所以胡子有分两种啊，就是嘴唇上面是 mustache。下巴的叫 beard， 留很长叫 goatee 啊。那两边呢，这个鬓角那边叫 whisker 啊，这几个字。What do you do for a living? For a living 就为生啊，你做什么东西为生 ？What do you do? 你做什么呢？啊，做什么事情，做什么工作来赖以为生呢 ？Meditation 就是冥想啊，就是一个人啊，坐着啊，躺着啊，趴着啊，卧着啊都可以。Meditation 在想事情，当宗教上了瑜伽叫你冥想冥思也是可以用 meditation， 或者你就是一个人没事的时候，他不是恍神啊，也不是坐在那边发呆啊，而是在想事情，冥想，突然眼睛闭起来，在想一些事情 in meditation， 常常前面有一个介系词 in 啊，这个很简单 ，give me a knife 啊，刀子，那有各种刀子啊 ，groove 就是很笨。那你也可以用 stupid，the boy is stupid 啊 ，stupid 就是形容词就不用加啊 ，the boy is stupid。那 goof 是名词啊，是笨蛋啊，所以英文讲笨的字啊很多，非常多。所以英文什么字多呢？讲很笨、很聪明啊、很棒啊、很丑，像这些字，因为常用嘛，它字很多啊。小男孩是 boy， 那女生是 girl。那如果是婴儿就 infant 或者叫 baby 啊，都可以。那大人呢，全叫 adult。When did you get back? Get back 就回来了。When did you 用过去式啊？你是什么时候回来的呢？啊
所以目前15个 YouTube 频道，如果你程度比较一般的话，你这个基本单字一定要看啊，就是让你这个帮你重新洗脑一下啊，记单字不是我们说啊这个单字什么意思啊，不是那么简单啊，有些单字很复杂，你一定要看啊。所以家里有小孩子啊，刚学英文不久的，一定要背这个啊，一定要看这个基本单词。当然你说你英文单词背很多，你还是可以看对照一下啊，有些单词可能有5个意思啊，你只知道1个2个啊，你就自己重新看一下啊。那一般的话就是像这个简易表达篇啊，这些简单的看一下，还有意思多义也要看一下，养成你意思多义习惯，还有正确发音这几个看一下。可以的话就帮我15个 YouTube 频道，15个全部按订阅。好，这一集讲到这里。